Bueno, hoy vamos a ver unos ejercicios para tratar el bruxismo y relajar la musculatura masticadora, unas técnicas de autotratamiento para que podáis relajaros la musculatura y unos estiramientos finales para la parte anterior del cuello. Vale, vamos a relajar primero el masetero con técnicas de estiramiento, deslizamiento de los dedos desde aquí. Vamos poco a poco hacia abajo, recorriendo todo este lateral de la mandíbula. ¿Vale? Podemos hacer 4 o 5 pases abarcando toda la mandíbula. Es mejor que lo hagáis con la boca un poquito relajada para que la musculatura masticadora esté un poco más relajada. Otra técnica son círculos, masajeando por toda la mandíbula, ejerciendo una ligera presión, 4 o 5 vueltas y recorriendo todo este recorrido, ¿vale? Toda esta zona. Otra técnica que podemos hacer es tratar los temporales, es en la sien. Desde aquí podemos introducir los dedos un poquitín y arrastrar, barrer hacia arriba y hacia abajo, relajando un poquito toda esta zona de la musculatura. Lo mismo podemos hacer 4 o 5 pases, tanto de un lado como del lado contrario, lo mismo. Y de igual forma los círculos en la sien para relajar un poquitín. Podemos hacer presión con las yemas de los dedos en círculos por toda la zona de la sien. Podemos hacer unos estiramientos de toda la cadena anterior. Para ello, con una mano debajo de la clavícula, fijamos y con el mentón llevamos hacia el lado contrario. Aquí. Podemos hacer lo mismo del lado contrario, mano debajo de la clavícula y mentón. Mantener unos 15 segunditos y después de las dos formas tiramos hacia abajo y el mentón hacia arriba con la boca cerrada para poder estirar bien todo el suelo de la boca. Vale. Una vez esto podemos introducir, para relajar el suelo de la boca, introducir los dedos por debajo de la mandíbula y arrastrar hacia atrás, tal que así. Introduzco y vamos poco a poco hacia afuera. Lento, con cuidadito, esto puede ser un poquito doloroso, pero es muy relajante para toda esta musculatura de aquí. Vamos a relajarla. Lo mismo que antes, 4 o 5 pases podemos hacer perfectamente. Vamos a terminar con unas movilizaciones de mandíbula, abrir, cerrar, desviar hacia los lados. ¿Vale? Abrir, cerrar sin apretar, abrir al máximo y cerrar. ¿Vale? Aperturas y cierres. Podemos intentar abrir la boca al máximo, quedarnos en apertura para estirar toda la musculatura masticadora. Tanta tensión tenemos ahí apretando, y podemos llevar hacia los lados también, tal que así. A un lado, al otro, desviando. Muy bien, y estos son unos ejercicios que podéis hacer en casa fácilmente en 4 o 5 minutitos, que os va a ayudar a relajar toda la musculatura facial y masticadora.